Nkhani zinaso zimene zangotipeza kumene masana wapa 6 January 2025 ndizokuti Samia Suleman akuchipani cha DPP amene ali a National Organizing Secretary wa chipani chimenechi cha DPP akazipereka okha ku polisi. Atamva kuti apolisi akuwasakasaka kapena kuti atumiza chikalata kuti iwowa amangidwe. Nkhani imeneyi tifotokoza bwinobwino mukhale pompo, komanso nkhani ina imene yangotipezanso kumene masana omwe uno ndiyo kuti Vice President wa chipani chimenechi chomwechi cha opposition cha DPP Joseph Machola Mwanamveka amangidwa, ndipo iwowa amangidwa ku Lilongwe ndipo ali ku polisi ya ku area free. Zimenezi zalengezedwa kuzera pa masamba a mchezo amamedia oziwika kuno ku Malawi. Tiyambe ndi nkhani ya Samia Suleman. Kodi Samia Suleman akazipereka okha ku polisi chifukwa chani? Apa 4 minutes ago tiwerenge Times 360 Malawi yalemba kuti chani. Phungu wa Blantyre City South East Samia Suleman akazipereka ku polisi kusatira kusindikizidwa kwa chikalata choti iwo amangidwe. Lawyer wa Suleman Felix Tamblas asimikiza za izi polankhula ndi Times 360 Malawi. Tamblas ati alangiza Suleman kuti akangozipereka ku polisi kusiyana ndi kuti apolisi aziwasaka. Padakali pano afika kale ku polisi kuti amve bwinobwino zifukwa zomwe akuwafunira, atero Tamblas ameneyi ndi lawyer wa Samia Suleman afotokoza zimenezi ndithu kusimikizira mtundu wa Malawi kuti Samia Suleman akazipereka okha kwa apolisi. Komatu ngakhale sanafotokoze bwinobwino pa zifukwa pa zazifukwa chikalata chomwe taona chikukamba za nkhani yokhunza zomwe Suleman ananena pa interview. Muna anthu ambiri interview imeneyi munayionera ndipo tidazayipanganso posti pa platform imeneyi. Interview imeneyi akuti yomwe inaonesedwa pa samba la mchezo la chipani cha DPP pa Facebook kuti akuluakulu ena a chipani cha MCP akufuna kuwapha Samia Suleman. Nde interview imeneyi tidaonesa so pa page ya pa platform yomwe ino. Ndipo Times apitiza kulemba kuti akuluakulu omwe anatchulidwa mukanemayo ndi a Richard Chimwendo Banda, Ababa Steve Malondera komanso Ken Zikhale Ng'oma. So imeneyi ndi nkhani imene ikumveka kuti Samia Suleman akaziperekera ku polisi atamva kuti apolisi akuwasakasaka. Nde iwowa sadafune kuti apolisi awapeze okha yayi. Zimenezo adachita kupangidwa advice ndi lawyer wawo mukufotokoza makutero. So icho nchikalata ndithu cha polisi chalembedwa Republic of Malawi in the Senior Resident Magistrate Court, Sitting Court of Blantyre, court case number chanchan, the Republic versus Samia Suleman. So chimenechi ndithu ndi warrant of arrest imene Samia Suleman anayiona, ndiye adaona kuti ndisachite kuzatengedwa ndingopita ndekha. Nde warrant of arrest ikuti ikukamba ndithu kuti ikupita kwa Samia Suleman. Ndipo apo yalembedwa kuti to all police officers whereas Samia Suleman Chigumula location Blantyre City Country Malawi. Kusonyeza kwa amene chikupita chikalatachi achita kulemba pamene kuti Samia Suleman amene amakhala kuchigumula ku Blantyre mdziko lino la Malawi. Kodi Samia Suleman pa chikalata apa alembedwa kuti muna atani? Ndi chifukwa ngati mukuona bwinobwino pamusipo alemba kuti offense
section and law. Chifukwa chimene Samia Suleman akuyitanidwira ku polisi kuti mwina akayankhe nkhani ndi akuti libel contrary to section 200 as lead with section 34 of the penal code kope 00 chanchani. So zimenezi zimafunika anthu kumaziwerenga ndithu chifukwa zimenezi zili mu constitution nde kumaziwerenga nde akutanthauza kuti malowa amenewa kapena kuti masection amenewa ndi amene akukamba zazikulu kapena kuti za nkhani yonse yokhuza mwina zimene sadachite bwino a Samia Suleman. So apo akuti Samia Suleman between the months of December 2024 and January 2025 in the Republic of Malawi made and posted a statement on the social media platform that is defamatory to Honorable Chimwendo Banda, Baba Malondera and Kenneth Zikhale Ngoma. Section 94 of the Criminal Procedures and Evidence Code. This warrant may be endorsed as follows. So imene ndithu ndi warrant of arrest imene kunena kuti Samia Suleman ndithu akayankhe apite ku polisi akafufuzidwe za nkhani imene kuti kodi iwo adachita zimenezi nde iwo poona kuti apolisi asachite kusatenga iwo angopita okha ku polisiko kuti zikaoneke konko kukazipereka mwachidule. So zili ngati kuti Samia Suleman apita kukazipereka kwa apolisi mu mzinda wa Blantyre. Sono apa tionenso nkhani ina ya Joseph Mwanamveka akutinso amenewa amangidwa. Kodi ku DPP kuzikuyenda motani? Nkhani yake itha kukhala yotani? Sono apaso tione Times kuti yalemba zoti chani. Timawerenga makamaka masamba amene ali odalirika, sitimangowerenga zina zilizonse chifukwa timafuna ma evidence. Anthu amenewa akalemba ndithu amakhala ndi oziwika bwino. So at Times alemba kuti apolisi ku Lilongwe amanga nduna yakale ya zachuma a Joseph Mwanamveka omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera. Loya wa Mwanamveka akalekeni kaphale asimikiza za izi koma sanapereke sarane maka pa zifukwa zomwe awamangira. Koma malipoti akusonyeza kuti iwo amangidwa powaganizira kuti anatenga nawo mbali pa zachinyengo za ku kampani ya Salima Sugar olemba Cafe Maulidi. So imeneyi ndi nkhani imene ikumveka akuti atha kukhala kuti awamanga koma sinasimikizidwe yayi chifukwa aloya awo sadafotokoze. Nde izo ndi zongoyankhula ndithu koma zalembedwa pa tsamba la mchezo la Times 360 Malawi. Tione kuti mwina a DPP alemba kuti chani ngakhale uku alemba zina. So Mwanamveka alakwa chani komanso tione kuti achipani chawo cha DPP alembanji zokhuza nkhani imene. DPP Vice President for the South, Honorable Joseph Machola Mwanamveka has been arrested earlier today and is currently being held at Area Free Police Station. His arrest follows recent remarks in which he condemned the government's handling of the economy, pointing to the escalating cost of living, fuel shortages, and foreign exchange difficulties as evidence of failed policies. Mwanamveka's criticism has sparked significant attention, especially amid the ongoing economic challenges facing the country. There are growing concerns that the ruling MCP party is escalating efforts to suppress opposition voices, particularly from the DPP ahead of the September's elections. This move is seen as a tactic to undermine the opposition's influence, with the MCP attempting to limit criticism and maintain an advantage. The ruling party is believed to be aware of its likely loss due to the economic woes it has created and is thus seeking to suppress political rivals and campaigning intensifies. So at DPP akukhulupirira kuti zimene zikuchitikazi ni ndale chabe ndipo iwowa akuti chifukwa choti Mwanamveka akhala akuzuzula boma
ndi pamene aganiza zoti awamange ngati njira imodzi wapanga silence. Zimene zikususana ndi zimene at times alemba kuti kumangidwa kwa mwanamveka kutheka kuti mwina zikumveka kuti akukhuzana ndi chinyengo chimene chinachitika ku Suleman Sugar, imeneyi kampani yochita sugar kuno ku Malawi. Ndipo DPP yalemba zimenezi, ndiye mutha kuona kuti zinthu zimene zalembedwa ndi zosiyana chifukwa DPP ikunena kuti kumangidwa kwa mwanamveka sakukhulupirira kuti ndi zimene akufotokozazo, koma chifukwa chokuti akumalizuzula boma. Ngatinso njira imodzi pamene akupita ku zisankho akuona kuti njira yabwino boma limene lilipo pano likuchita zimenezi. So zimenezi akufotokoza ndi DPP, zimene zikuchitika lero lino pa 6 January 2024. Tione apaso tinaona news ina imakamba za akuluakulu a mipingo. Monga amene tinanenera kuti sitimangowerenga news zina zilizonse, ndipo iyi yalembedwa 10 minutes ago. Alemba ndi Zodiac akuti mabungwe a Catholic Commission for Justice and Peace komanso Center for Social Accountability and Transparency adandaula kamba kulephera kwa boma kupereka chilango kwa anthu omwe analekerera zomwe zidazesa ngozi yomwe inapha Saulo Chilima ndi anthu ena 8. Mkulu wa bungwe la limeneli Awire Kambwandira komanso mkulu wa bungwe la CCJP Louis Siadugu auza Zodiac kuti malipoti anafotokoza kuti kulekerera ndi komwe kunazesa ngozi, koma palibe yemwe walandira chilango mpaka lero. Iwo ati dziko lino linataya anthu ofunika kwambiri, ndipo kupitirira kuchedwa kuchitapo kanthu kukubweretsa mafunso ambiri kuti akubisana. Nkhani ndezi kuchitika ndithu, zimene zikuchitika mdziko muno zina ndi zimenezo. Pa nkhani zimene tafotokozazi kapena kuti tawerengazi kuzera kuma media station akuluakulu mdziko muno oziwika, inu mukutipo chani? Tayikani comment yanu, komanso awa ndi ena mwa makomenti amene anthu ena pa Facebook ayika atamva za nkhani imeneyi.